Naalakkersuisunut ilaasortat tamakkingajavillutik peqataaffigisaannut saassaagut. Naalakkersuisuni qulingiluaasuni arfineq-marluk Qaanaamut ullumi tikipput. Qaanaamilu inuutissarsiornikkut suliffissaqartitsinikkullu periarfissat pillugit innuttaasunut ualeq manna nalunaaqutaq pingasuniit arferngup tungaanut ataatsimiititsisoqarpoq. Zinkimik aqerlumillu aatsitassarsiorfissaq avannaarsuani Citronen Fjordimiittoq, tassa Qaanaamut qaninnerpaasoq aamma pillugu aatsitassarsioqatigiiffimmiit Ironbarkimiit saqqummiisoqarpoq. Tamatumalu malitsigisaanik aatsitassarsioqatigiiffimmeersunik Naalakkersuisunut kommuninullu innuttaasut apeqquteqarsinnaallutik. Suleqaterput Arnaq Nielsen maanna Qaanaamiittoq Skype-ikkut attaveqarfigaarput. Arnaq, ualeq manna innuttaasunut ataatsimiititsineq, tassa qularnanngitsumik taamatut tikinneqajuinneq pillugu innuttaasunit soqutigilluarneqarnersoq matumaani apeqqutigissavarput, soqutigineqarluarpa? Tassa taamatut oqaatigineqarsinnaavoq Qaanaami innuttaasunik 640 missaanniittuni 200 maanga minihallimut ataatsimiititsinermut takkussimapput. Tamanna immaqa imminormi tupigisassaanngilaq, aatsaat taama amerlatigisut Naalakkersuisut ataatsikkut maaniipput. Tamatuma saniatigut borgmesteri aammalu aamma oqaatigereerikkattut Ironbarkiminngaanniit tamaaniittoqarluni. Tassa uani oqaatigineqartutut Ironbarkiminngaanniit Naalakkersuisuniit aammalu kommunimiit saqqummiisoqarpoq. Tassaniuna suut saqqummiunneqartut? Tassa oqaatigereerpara maaniittut maanga tikeraartut amerlasuupilussuupput, taamaattumik innuttaasuninngaanniit apeqqutigineqartut aamma siammasissupilussuupput, Ironbarkimut tunngassuteqartuniit, tassa avatangiisinut tunngassuteqartuniit, suliffeqarsinnaanermut tunngassuteqartuniit, taavalu innuttaasunut sullissinermut aamma tumani tassa tikinneqarput. Kisianni malunnartupilussuuvoq Qaanaarmiut taama tikinneqarnertik assut tigulluaraat iluarisimaaraallu kiisami taama tikeraarlutik. Arnaq, maannakkut Naalakkersuisut tamangajammik tassa arfineq-marluk Qaanaamiipput. Sunaana taavani anguniarneqartoq ataatsimut isigalugu? Tassa Qaanaaq Qaasuitsup Kommuniani suliffissaaleqiffiunerpaavoq, suliffissaaleqisut 17-20 procent missaanniipput, taannalu qaffasissorujussuuvoq. Uani Qaanaami ineriartortitsineq siunertariniarneqarpoq, tassa aqagu workshoppertitsisoqassagamik isumasioqatigiitsisoqassooq assigiinngitsutigut soorlu takornariaqarneq, aalisarneq, allatigullu uani ataatsimoorluni kommunit Namminersorsioqartussat imaluunniit Naalakkersuisullu aamma peqatigalugit, innuttaasut peqatigalugit isumasioqatigiittoqartussaavoq, taannalu pissanganartorujussuuvoq qanoq inerneqarsinnaaneq.